Madrasa córik, ibar babote duniyare ki hoito só? Tuáñra to házar házar bacca, yar. Añárattú ehón hóbora hóbori nái zarba. Assalamu alaikum. Aijja 25 August or din ibar mazé Rohingya community ókkole duniyare ki hoito sá, onoráre video ibar mazé dahá zaibo. Onorá añárar máti cúru óite céc forzonto tákile Rohingya ókkole duniyare ki hoito sár, yián zani faribán. Éi loile onorá añárar máti cúru óite céc forzonto tákon. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fosa córik, ibar babote duniyare ki hoito só? Añí duniyare hoito saidde, 25 August ibar more añára añárar hók loi aró, añárattú zendilla right faibar asé, héndilla loi aró, añára wabes añárar Arkanor mazé zaito sai. Dui nombor more, añárar 25 August ibá añárar bout maincé wada goijjé duniyar, but oçé manúic ókkole wada goijjé de 8 bosór hoó de ibá, eçé ar lot no faiba tuáñra. Bout zone endilla hoiyé, tuáñra Id kurban mani uçé zai aró gorí faribá, añárar Arkanot zai aró gorí faribá tuáñra, héen hoiyé. Kintu ki biyá aigiyói, yala cámner gó añára endilla goittó no sai, añára añárar decót nizor hók loi aró, right loi aró, zeddúr añárar dibar asé, héddúr loi aró wabes zaito sai. Aijja 25 August din ibar babote tuáñra onorá beggúne duniyare ki hoito só? Añára duniyattu beggúne añára bisar ólla sai. Añára ziín añáráre genocide gorí Arkanottu zulum gorí dura diyé, yíanor babote añára genocide or bisar sai. Yían añára saidé duniyattún saibar moto kintu añárattú kessú nái, saibar moto añárattú za accíl tá beggún hárái félaiyi. Tobe cé añára yían sai, mani, tará ze añáráre, mani, ze honó cesta gorí añárar decót, añárar decót fathái di fare. Otóba, mani, añára zehétu kessú gorí no fari, tará zehétu añárálla kessú goré, yían añára ze duniyattún sai. Ar one ki hoito san bái? Añára yó ki saiyum, añárattún mani ki ziyán saibar asíl, yían to honó kessú saibar nái. Dhaktor Yunusore añára e hotágan hoito sai, añárar decánor moidde añáráre wafes loi zai di faribálla yíanore bebosta sai añára. Onorá 25 August or babote duniyare ki hoito só? Añára duniyare ki hoito saidde, añárar zar fuain hoito, añára bidecót giyé, Malaysia giyé, Malaysiar mazé añárar fuain ziyól fori giyói. Añárattú ehón hóbora hóbori nái, zar fua mori giyói né basi asé, hóbora hóbori nái. Añárar fuaware añára Malaysiar razattú, injuttí, sára biccór fabilikottú, bekkúnottú añí modot saidde, añárar maiyafuain eri dibailla, añárar hañsé aní dibailla, házar házar cúkuriya óibo, rahámoti óibo. Añára bekkúnottú hélat sai añí, házar házar hélat sai añí, bekkúnottú, sára biccór razattú añí hélat sai. Tuáñra to házar házar bacca, ar fuabaire ki tuáñra ar hañsé, ar hañsé aní dibailla. Tuáñrattú modot saidde, ó bazi ókkol, tuáñrattú modot saidde. 25 August or babote duniyare ki hoito só? Añí ó bái duniyare beci kessú hoito no sair. Duniyare just ekkán diyan hotá hoiyum de. Number one or mazé añára Rohingya koumor leader óiye de freedom fighter or bútore Abu Ammar Jununi. Abu Ammar Jununire ehón Bangla sorkare bondó gorí raikké. Hoito safety r mazé asé. Zak, somosya nai. Añára zak Abu Ammar Jununire return sai, Abu Ammar Jununire feri sai. Karon íba óiye de Rohingya koumolla sóiyi uggwá leader. Íbar moto leader duniyar mazé ar no, naiyo, no aibo. Ótolla añára Abu Ammar Jununi sai, Abu Ammar Jununi bade ar honikka añárar dec loi de óiya nai. Oinno dece dec loi de hoó de yián duniyar mazé beci búl hotá. Honóttor mazé arekkán dece ekkán decore loi no de. Tóile añára nizor koumottún zehón cesta gorí ore loi foribó, nizor koum sára zehón dec no aibo. Ótolla añára, añárar koum hísabe, koumor leader hísabe Abu Ammar Jununire sai. Ar bái, one ki hoito san? To añí hoito saidde óile añárar koumore, zeén añára Junusor tháiye Ruáingga, añára Junusor tháiye, to añára yiánor bisar sai. Ar óile añárar zibá leader asé Abu Ammar Jununi, to íbare ehón Bangladec sorkare gereftar gorí raikké. To añára Bangladec sorkare yián hoito sai, añárar leader gún añára feri sai, añárar leader gún añára edo, añárar leader ore dile añárar decót añára zai farim de yián acá asé. Assalamu alaikum. Ar bái, one ki hoito san? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ar añára saidde añárar Bormar mazé hondilla gorí nizzaton goijjé, ar hondilla gorí genocide goijjé. Aijja óile añárar uggwá special day, ibá óile añárar mani kúci, mani uggwá beci ferecanir day. Mani añára tin dilla uggwá zahir goittó, añárar hondilla gorí hosto, mani hondilla gorí Mog bagi ókkol, hondilla gorí mani military ókkol, hondilla gorí añárar hosto goijjé, hondilla gorí hosto tosto ókkol diyé. Ei hísabe añárattú beci beci, beci beci ferecan lage. Añárattú manúic cúdu añára saidde añárar Abu Ammar ke abar wafes dibolla. Ar añára saidde añárar Bormar añára wafes zaibolla. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji bái, cúkuriya. Assalamu alaikum. 25 August hoto ailo, 25 August hoto zailo, Ruáingga koumor ki gán óilo, bisar aijjó bisar óilo, duniyaye ki gorílo, Ruáinggare besilo, Ruáinggare besiyóre activist ókkole tiañ háilo, Ruáingga nam mitailo, hoi no fare Ruáinggare zulum gorí ki gorílo.